Jirpo ta nanghong thuret pone pi pone le ho. Baji nerkep lo jo. O Mirlen hala. Luji van tha. Luji van nangthi. Ne aje chelang pon, pru pru la. Ai ta po. Pini ne jirpo along chetong nang alam do mati ho. Kapo? Hala. Top lang ya. Tang thu bang sebe chedal. Tang the. Mas dai si anji pang-e lo ma po nang ke. Ne jirpo along dam mi. Nang kanghong lok lo mo pen lo. Nang jirpo along ya. Oh, mane 8 baji chetong-i pu alam le he. Nama ke der chebe. Nang mat po nang jirpo along. Jirpo he me. Dolo ti. Chehoi po nangphan nangthan de. Ne jirpo aphan nangthan de, chehoi po. Dei. Ta. Ba, so ne po prek jek ong he, ne bang tang-e ajat. Sonsi kematha tang he. Ba, kopi ang chirong rang lo ra ho, kangni adim along leng chita kebikok lo ra ho, nang ta. Ne po ka-e pon ti pai mo. Bharai barji ta ho, jirpo hem ta in ta ho. Oh, nangpo e dam-et di lo bo oi. Dam-et lo. Jirpo hem ta in ta ho. Na jirpo lo mo o. Chinine nephan ne arjudunlo, pisi nang karjudunlo, pisi nephan ne. Lo ving si dai ko mati ko hai ko. Hello te bong than ti pai. Chepang-e pon sop lo bo nangpo ke. Yes, arji langme, buthang langme o lo. Ini sini. Tham de lo, nang lo nangpo ta chepang-e phrek dak o. Sepak hai nang ta. Kapang-e nang. Pang-e ta lang dak ko nang ta. Ai o nang ta nangpo be chidun ri o. Ne po sule. Nang ta. Ne theklong le oi. Nangpo aphan he. Theklong po ti pai, ne bang tu nang ta theklong po. Oyo, boyfriend pu nang call de alam so chingki nang de. Oh, ta chingki nang. Chingki nang. Lapulo banghini lo diyo. Lang nang tang jui non. Lang. Nelitum je pipen jui bom yo mo alam chingki nang ma nang call mai de. Bye. Chingki tang-etlo. Tang-etlo, oi, lapu an-etlo. Chingki o, iya, ya, ni ching bom batai chini ya chala. Kalang. Nang call, nang call, oi, minute ke hedi. Ibo nang chi-en pik. Ai, ta so chingki. Tenang le, alo, bojo. Oh, stop de. Mo pen ma nang le? Mo pen lo, netum jirpi pen nang hong thu lo. Hong lo. Lo en ta. Ne ta bang nong der chet lo yo. Gorop mong mani song manang bar berek lo. Chosi bang der ma pulo ne ke. Bangji ne. Hem ta lai son son ne kam chiklem tekang lo le he. Oh. Lasi la lang dai chini choi peri ta long pen hui chichok tekang. Dela ke nang jirpi ma? Jirpi lo. Oh. Suka chini tha. Oh. Pi ko ne? Terangpi. Oh. Ne ta Terang lo? Lang. Ai ko bon te. Kalang po, ik Terang tahai po. Te. Para sor lon te nang. Ne dak yo. Bo he. Lang. Hello, hello. Oh. Mang ye ne la piji si bang tong ne pin nang mane phone bang chingki bom le he. Oh. Nang than than nephan ta he. Than lo jirpi an ta ne ke. Tumala. Atang phone call ne ha. Mati lo. Oh, pilo. Non bang nangji pama ho. Oh, oh, oh. Oh, chok, chok, chok. Nephan nangji pu nang ha. Oh, kalang ma. Nangtum tu tha. Den te. Oh, oh, ta. Alang ke aning beda. Konta lason nangli chingki ke. Chingki ke chingki. Kon seta di ke. Chingki lo, kaita lo. Konat chingki-o-e to, aningve ta chingki-o-e, ani sing bong ta batai si kon, banghini pen ne. Kolo pute hedi, nehang, koson lo, arvi do puji, ba hedi, ahem kam do pu lason lo, lo ne than than di o, pinso ta kam ta klem le ne kopi choi ne la chinine lo. Lahi bo, alohi do pulote bang, pini lason kam klemdun rong thai po. Kam ne klemkle sitame lason alohi atum aphan kachingkidun dia. Dam nang bo. Dam nang da. Da. Pai no no ma sarmar le nang ta. Pang-e-e lo pute langdak pu sarmar ta pang-e lep nai no long ke. No la sarmar paling hedi oi. Ako ko ason kali pai no long ke. Ako ko di lam do ve oi. Neke lasi la ke kanghong lok lo nangpo aphan ke. Ke chepang-e prek dak neke la lok si kelang lo ke. Inghong ding po mo alam do ve neke alam dolo pute nangpo pu ling lang lo oi. Ne bibang ra than des pulo pai, na hidam ma, na si kedo ma, pe kam si kedam ma pu arju det non nepo aphan. Arju seta nangthan thilo oi, karju ong lo. Te neke noi kelang si charidun rong lo. Ajirpo ke ajirpo hem tahai pe, ne pai nepo ta. To, nanglam arjupo. Dei, dosa. Na kai ke, kai ke la pina pulo. Nepo det kalilo lahai korjang ke chingki tho. Mane sarpimar chingki det ho, sarmar ta korjang chingki det ho. Nepo det kalilo ha, pan dala pulo. Akai si hoi lo. O ne, thanda do ma? Ave. Tang ke avepin lo ne, iklap lo. Oh. Te damthu lang ne. Ha ne, pele ho, son alam arjudun lang. Alam lo ne. Hala he ne, Terang saho he. Korjang si chingki pule, apiso do tangkok pita hala korjang ta kona korjang lo ne. Nangdunpo ta ho, kevan depo ta ho. Oh. Arju ke arju long ne bang kethan lo pri apra ne ke ahok kali ma pu. Nangso chibhong lok lok putera, ne ta karjudun lo. Nangso chibhong arjudun long ve ta, te long ve. Kona korjang lo ra. Pinso ta kaprek longdun det lo ma pilo ma, sarmar aphan le bang. Apiso aso kedo aphan le lason korjang pile. Chinidunde ma korjang aphan ta nang ta. Chinine, kilu korjang lo nang lake, sarmar chinilo lake chingki ke. Oh, nara korjang ma ko ma sor lo ma. Ante nang mo chethan thu bom lang hande. Chethan ong lam ong ong po. Ne damthu le. Oi, oi, da ne da. Chingki thu na ho. Oi, de, chedam lo. Nang ta nangkam do. Oh. Nang pi le chethan bom na, chingki bom na. Oi, da. Mo arjudun long hi le ne. Tum ta bang akhei alongsi charlidun rong ason lo non abang ke. Ilitum Karbi atum sitame jo non ke. Ha korjang atum sitame sarmar atum aphan ta chinine, risomar atum aphan ta chinine, kekatdun. Sarpimar atum ta osomar bang thom bang phli, sarpimar atum ta ha bang along katdun, jujai jai sarmar along ta pupelo, ha risomar along ta pupelo kekatdun. Lasi Karbi atum along ta lasonsi non ke nangmandetlo jo. Ba, sosa bura ta non anta hem vangve ho. Konat atum kedam ne. Hem kedam pu. Kipu non anta vangve. Nang vang-i mo jo pu ke. Hani hani pachiplang na ho. Sosa bura ta. Ningje ini padun. Opai. Kilo ho. Ko vangve lang ma? Vangve te ojo non anta kangting lo ojo. Pi chonghoi lo ne. Pini tina tong tik dak chat ne pilo ne. Ne ta e hormu chena ne buti pai ho. Nepo vanglo te. Nangpo vangve lang te ojo. Ani kangsam lo jo non anta vangve lang nangpo he. Ma e hormu avedet si, e shampoo ave, sabun ave jo. Non ta, tang ra ching ta, sabun pen chingchik tak tak pai ne. Nangpo aphan chethan non nang ke pidap pen. Than chethan lo, nepo aphan ta. Nangta vangve lang jo, mo nangve vang te, mo nangve chethan det non nangpo aphan, ne long ke ave. Te ne non ko jui dam lang pai ho lo. Oh, jui moi da. Non jui pi vang dam prang de. Ting ri ho. Ema kam do la. Oh, jui pi pini do em la jalo da nang de. Ini ko na na oi de. Na na, jui na na. Kai ke la hem pon pi. Ni bang tu man tu ba he di. Ahem ke ente hello, oh my. pen elo dam. Oi, dang te hap do chulang. Oh, hem sa. Kalang lo bo, he, sa no dam plu nang dam. Dam, dam. Dam si nang de. Oh. Dam. Kalang lo bo. Abang do ma? Oi, dak, ningme ti hem lo ma la? Ti ko lo. Ningme abang ave ma? Abang ave, pada pen office damji. Kalang ma. Ker pilo ma, mate, komat lo? Neli ka sopi lo. Sopi? Kita lo. Ti ko lo. Netum si ningme pen ne achingki mati. Lake ne pulo. Ave chunghoi lo lason ke, aja seta to ningme aphan pachingki tha he. Ne phone endunde to, ne phone endunde netum ke. Kalang ma. To, mama le hem do ke non ke. Nepei do, nemu do. Nangji ma. Mana nangdun join na darlo anda. Da. Chini ne ki o re, ki o ne. Apai. Hai. Jo, alu hi vang o jo. Talo ante. Nangpai pai ke. Nepei hem alu sudo. Pabang tha he. O pai. Pi mati ho, nanghang le he ho. Nang lo ma, oi, nangpai pai ke. Kalang, nangpai. Na pen non te, sini yo. Ti sajir pen, te nang te hem kevang ni, hala, ningme alongsi kevang. Pini akam do ma? Akam ke lapu henlo ne, alang pen ne si chingkilo, netum aphan nangchethan ne, la risomar lang pu. Poisa ta nangpi-olo, lapen nangchetong, nangchetong-etlo, lapen ke balance ta nangthan pipi nanglo. Risomar lang pusi nangthan ke ante. Ne pura pusi nangphan nangchethanlo. Kosonsi ne pule risomar la nepei lo ke jo. Laso alam lo, lasi ta nanghak lo. Risomar pu ha oi nangchethan. Ti oi lasonsi nangthanlo. Lake ne sopi lo mati oi jo. Ne pilo chini ke, nanghem asor si nephan risomar pu nangchethan ke ante. Nang ta arju nai ne o risomar ma sarmar ma pu arju nai ke o. Arjulo, apinso si nangkeso her ko handsome ko. Lason lo ke lasi la nangchethanlo. Ti ke chinidetlo. Oi, chokche de oi ho, ne ke ne sopi inut-etlo jo. Korjang lo pinan kedo po oi. Lale je pi hang chulo. Ti koson lo lake, apinso nangkachong tu ilo bo. Kalang lo to oi. Apinso nangphan nangkachobai lo bo. Itum chetong ani la ne je pi la dolo than tha oi. Non nangpo pen chekat dak oi, netum ke hem choboche tang-et de, ne so inut tangdet le. Koson lo mo oi, Facebook, WhatsApp, o la netum si chepachethang-etlo. Nang somar avedet lang ma oi, nangpo pen chekak dak o. Sone chokche lo oi, chebong sai po. Ba oi, lason pulote koson lo lake. Nangphan ne, nangtum bang hini kachingki angbong ke WhatsApp lapen Facebook along an le pachethang nangdet ke koson nangphan lason nangkachingki lang ke. Laso alam lo to oi, la jan nangpinso la chingki long nang lang ke ne, pen lang ke oi. Koson lo mo oi, lake apinso nangphan nangkachongthui lo bo lason ke. Lason lo to oi ne, aja non ta, aja ta ne matha nangpo. Pi alam si nangtum dak ne pu alam nangchethan sai lo. Chethan Facebook thira chok chidelo. Lahai nangchethan sai ne pu ke risomar kali ke. Nangtum pisi dak vang nangpo. Lason si nangchethan mati ante netum aphan ke. Ne ke risomar lang pusi netum aphan nangchethan mati. Nangtum ta chini tha, non lo makai ke. Sarmar ta risomar pu nangchethanji ke. Nangtum ta chinine pulo bo. Aja non WhatsApp, Facebook ne jirpi jirpo nangchethang laplo, non aphi ke ne kaprek ke kosonsi ke kap lang mati, chingki lang mati. Choklo laso ison son alam ke ne pon teng ne no, nang ke korjang nang bo non ke. Aja non oi pilo ma. Lason ke chokchedet po. Choklo hem dam tha ta pini arni si ke mo chingvai bom ne. Choklo to mo chelang na. Doi dam na. Warlo sotun dam lo ma o. Mak elo pai. Konat asor pu, arong sangti pu ma, arong hidi pu ma, kopi ra o. Hidi sajir sor ho. Ti tong kan ta ne, korjang pipi pi de latum ta. La kechokche ke nangpo tahai po. Lasi pavang pak lo. Ade korjang ni lo. La puna join lo pai. Sini kota. Ni le korjang ta vang pak lo. Risomar pusi than ko ke la ne kota. Lapu lo bo, lasi pavang o lo ke korjang ai si nang ke kevang ta. Ema pande sinan te oi ho. Mo kabi he, korjang aphan ta lapu ta chongthui hai bo. Ba charli korjang ne pini, no he charli bom korjang ne pini. An ot kabi sini ko. Lapu, latum aphan van thudet ke. Ne ne long nang judun lang tha. Nang judunji biya he. Ton te nangpi lo, te chematha. Mo he tum hem bang, tum pilo check dun ra pete. Chekche te, pisi van ta pen nangpo, nepei dokok aphi pisi, anu kaprek aphan chevang dokar lang ne. Nangjuidun mati. Nangjuidun ta nangphan. Itum jui rapet mane chechini pi ya he, jirpi pi ya he. So nang nepo, itum nangpatherak ri ne ta non the-olo, ne jirpi dun, jirpo dun. Nangpatherak ri nephan. Te nangpei hem ave ma? Do, nepei ta. Mohe si kedam nilo ako vang lilo. Pi apotlo? Charju de non. Nang si nang si kevan lilo bo. Nang kejuidunlo. Nangpadun nang matha. Nangdun longle dak ke. Pi apotlo? Kopi si kevan nangdetlo nanglo bo la. Padun nang matha. Isi isi pathir lo. Padun longle neke. Dak, ahong, dak, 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 lason lo lake, lason lo. Tumtang. Ti so diri nanglo, pi kam diri nang-ot nangji ke. Pi nang-ot-edetpo. Nephan nangpupe aphrang, nangpinam aphan si pudet tha. Nepinam aphan si pupe aphrang nangphan to dam nangpu-etlo. Nangthan-etlo. Nangpinam dam nangvan ke. Noilo pu nangthan un-etlo ke, pita pen nangpilo bare bare nangkedun ra nai. Ante aphrang pen nangpinam si netum hai risomar pen nangthan bo, nangpinam si netum aphan nang ardi nang risomar ma risomar ma pu ardi nangpu aphrang nangpinam aphan si pudet tha. Pilo netum aphan korjang pipi pi lahai atum nangdun aradi jo. Kedam la kopilo kevang thune lang da. Pinam si netum aphan nang arni bo. Nangpinam, nangpinam nang arni seta nangtum nangdunde nai ke. Bari pamik anon. Non alom ke lapuson sai delo pu ne non si chinila. Ako lapen Facebook WhatsApp along chethang delo. Anke lake sarmar lo pu ne non si chinila, lasi lahai alam clear ke si netum nang hem kevang. Ne lahai chinine, nangtum kechingki chethan atum si chini. Risomar pu nai sang ke nang hem sang chipu tha. Kali ma oi. Kalang lo. Ne ke pute la nangtum kechingki atum lo. Nang poisa dokok pusi nangtum la nangkedunlo bo. Oh, lahai ke ning kehang, oh, samene ke risomar pu ajoine si vang ke clearly alam karju si nang hem vang. La poisa nangpo-o, nangpo-o pusi risomar pu chinlo bo. Than tha oi lake, ta ta buji jalo. Nangpinam aning ke dok nang poisa pen ke bai si kachingki lo ke. Oh. Poisa nangpi aling si nangtum risomar tin lo he. Ano tum hang risomar pu si nai than bom ini tum la risomar tin. Poisa do aling le e, risomar kali oi. Non along ke, sarmar to si poisa do, non along atum ke. Lapen nangpinam aphan si pare chalo, non kaprek akai ke lason ke sari le. Risomar atum pen nangpar ta sarmar atum si non along ke poisa ong non along akai ke, korjangso atum si sarmar atum ke ning lasi si pare pamik anon nang ta. Lahei matha pamik a-oi nangtum ta. Itum ta ta nang oi nang dore nang ne. Chipu ta, chipu ta nang lo. Kaprek atum aphan nangpacharli dun longri lason. Lapen nangpinam aphan ke ne ta. Pini pen chinida lo do dolo nangtum si doven lo. Ne clearly alam karju si nang hem kevang lo. Pini. Sedar yang delo oi, damoi nangtum. Sure le velo. Damoi da, damoi. Da. Nangtum ta nangdun lemde ri, vang lemde ri. Le velo. Achu doven na tu. Sarmar pu ta chini lahai tu. Hai sang tha. Pini na. Dam jo, hem me laso alam si chibong sai le. Cholo, athang nangthang lo. Ne chinilo. Nang lam ke nang ta. Sarmar de sarmar pun doven non, nephan nangchobai pen nangpilo le longpo. Lapen ke nang nangpiso angso dolo, apotsi do thak chobothe pamik anon ne te kedam lo. Kalang ja, laso alam, laso akam abang klem khadia nangji pulo risomar, ko chiklong, chiklong khadia nangji pulo ne ta. Nang joi nang, nang lapuson chomatha bom te mo, kaprek kaprek lasonsi, akhai, ana kalang lo, hem, chinilo. Si non aphrang evang itum ke lapuson sarmar atum risomar ko pachethan theja ji aphan ne same pini chok hidelo. Si non ne aphrang evang ji an ke lason akam klem thelo. To mesen lo, lasi chebohong ta le, ning ori na de. Oi lo. Cholo de pini pen goodbye lo. Oi to. Bye.